Hoi zämme. Ich verzähle euch heute die Geschichte «Der Nick und das Meer». Die Geschichte hat der Benji Davies geschrieben und zeichnet. Der Nick hat mit seinem Vater und sechs Katzen am Meer gelebt. Im letzten Sommer hat er einen kleinen Wal gerettet, wo im Sturm gestrandet ist. Gemeinsam mit seinem Vater hat der Nick den Wal ins Meer zurückgebrungen. Aber der Nick hat seinen Freund nicht können vergessen. Von Zeit zu Zeit hat er gemeint, in der Ferne einen Wal zu erkennen, wenn ein Flucke zwischen den Wellen aufgeblitzt ist. Aber dann ist es doch immer nur etwas anderes gsi. Der Winter isch cho und rund um die Insel het sich s Meer langsam mit Eisscholle gefüllt. Am Nick si Vater isch es letzts Mal mit sim Fischerboot usegfahren. Doch wo's Abig geworden isch, isch si Vater immer no nit z'ruck gsi. De Nick het sich Sorge gmacht. De Nick het gewachet und gewartet, gewartet und gewachet. Plötzlich het er öppis dusse uf'm Meer entdeckt. Daddy! Es het nur chönne si Vater si. Er het all sechs Katzen zählt, het säuferli d'Türe bschlosse und isch zum Strand abegsprunge. De Nick het sis Boot bis ans Wasser treit, aber s Meer isch zugefrore gsi. Ich muss aufpasse, het er denkt, wo er uf die dicke Eisschicht gstande isch. Je weiter de Nick usegloffe isch, umso mehr het's gschniet. De Nick het sich verloffe gha. Doch dann isch es graus öppis vor ihm auftaucht, wo im Schien von der Lampe tanzt het. Es isch am Daddy sis Boot gsi, wo vom Eis eingeschlosse gsi isch. Schnell isch de Nick a Bord kletteret. Daddy? het de Nick gerüeft, aber es isch kei Antwort ko. Uf'm Boot isch niemert meh gsi. De Nick het nit weiter gewüsst. Er het sich in ene Ecke gkuschelet und sich vorgstellt, wie s tiefe Meer unter ihm gewirblet het. Er het Angst übercho. Het's plötzlich in der Dunkelheit gemacht. Es isch de Sturmwal gsi, wo de Nick mit sinere Familie geholfe het. D Wal hend ihri Köpf in die kalte Nachtluft gstreckt. Sie hend zwüsche de Wolche us Dampf und Gischt gesunge. S Eis isch broche. Irgendwie hend sie de Wäg kennt. S chline Boot het fest geg de Felse aufgschlage. Daddy! het de Nick gerüeft. Nick, was machst denn du hier? het si Vater erstaunt gefragt. Ich ha dich doch müsse gfinde, het de Nick gantwortet. De Winter het sich langsam i Frühlig verwandlet. Die beide hend no viel von der kalten und eisigen Nacht geredt. Von der Nacht, wo der Daddy von de Fischer gerettet worden isch und der Nick von seinem Sturmwal. Es Lächle het sich uf'm Gsicht vom Nick ausbreitet. Weil das d Nacht gsi isch, wo si Fründ z'ruckcho isch. Das isch Gschicht «Der Nick und s Meer» gsi. Ich hoffe, sie het euch gfalle. Bis gli wieder. Tschüss!